Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang baka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut, wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah yang telah selesai mendirikan salat berjamaah, kemudian kita zikir, mengingat Allah agar tidak terputus hati ini mengingat Allah, supaya bilik-bilik jantung kita yang lain yang ada di sana darah hitam akan bisa dikalahkan oleh zikir daripada bisikan iblis. Makanya kita minta dituntun kepada Allah setiap saat. Allahumma zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ftah qalbi kama ftah qalbin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bukakanlah pintu hati kami, ya Allah, menerima kebenaran, sebagaimana Engkau telah membukakan hati Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dan bapak-bapak, nagari kito dijajah dek Bulando 350 tahun. Sahinggo Pulau Sumatera ko tigo namonyo. Ado Pulau Sumatera, ado Pulau Andaleh, ado Pulau Ameh. Jadi, Bulando manjajah awak, jolongnyo karja sama dagang. Takana jo dulu ado organisasi dagang urang jo Bulando tu, namonyo VOC. Jadi, Bulando ko samo jo binalu. Takalo bamulo inggok manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataduah dibao naiak, samalam diagiah lapiak, kok makan diagiah nasi. Dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian ari samakin rimbun, urek manjala-jala juo, akienyo malilik mangulampai. Akie kato kasudahan kalam, inyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, matilah limau dek binalu. Dek engaknyo urang awak samaso itu, SDM-nyo randah, kito tajajah 350. Nah, itulah Bulando. Ya kan, sabananyo iyo mancari kopi, palo jo cangkehnyo kamari. Ndak, di zaman itu lah ado dinyo alat, ya kan, untuak mancek dima di Sumatera Barat ko, di Sumatera ko ameh nan banyak. Mangaji ambo ka talang babungo, sinan karatak, ka karatak, sinan managari. Ya kan? Itu ado jauah dari talang babungo tu ka dalam rimbo, pabrik ameh. Kutiko ditamukan dek urang awak, di batang aia masih banyak jo ameh baserak-serak. Ambo tanyo ka urang talang babungo tu, "Apo ko iko tambang baru urang awak?" "Indak, sudah bekas Belanda." Pai lo ambo mangaji ka Bonjo, Lubuak Sikapiang, ado lo tambang ameh sinan, juga bekas Belanda. Jadi, tampek-tampek ameh ko lah tahu Belando di Pulau Sumatera. Nan paliang banyak tu ameh di Bangko, sahinggo jadi pantun di urang mah. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di Bangko, diulang saulang lai, panjapuik nan tingga cako. Jadi kito sambuang babaliak, curito ameh ilang. Iyo. Iyo ka basambuang baliak? Nah, tapi ambo batanyo ciek dulu, bari luruih ambo batanyo. Lai buliah? Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh? Nikah lah lamo se. Ba mangko itu tanyo ustaz, tapi tu, Nabi mangecek, "An-nikahu sunnati." Nikah tu sunnah ambo. Ujuangnyo sudah tu, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sia nan mambanci sunnah ambo, indak umat ambo. Jadi, urang nan manahan-nahan urang baru nikah di surau untuak mandanga kaji, atu berang Allah. Misalnyo, nyo tadi baru nikah, nyo sangko wirid ko ndak basambuang, sudah Isya lai lah ka pulang sajo. Tapi nyo malu lo pulang, wirid balum salasai. Tapi sabananyo lah taragak jo lakinyo atau jo bininyo. Ya kan? Ah, nyo dek malu pulang karano ustaz alun sudah mangaji, tapi atinyo lah saparo-saparo, saparo danga kaji, saparo ka lakinyo, saparo danga kaji, saparo ka lakinyo. Ado ndak? Ambo ulang sakali lai, ado ndak? Kalau ado, buliah pulang. Ndak ado doh? Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, lai ka namo wali nagari nyo, camek, kito sorak-i baru nikah tadi, Pak. Lamo agiah wakatu ndak ado nan mangaku. Ya kan? Abih ko awak pulang tu sabalun ambo sudah mangaji. Kan ndak baa ambo tanyo itu. Ambo ndak badoso, ibu-ibu ndak camek. Ya kan? Nah, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, a nan manonjol di sifat Nabi nan Allah mangecekan inyo tu rahmatan lil alamin. Banyak tu. Di dalam dirinyo suri tuladan nan baiak, kadatangan inyo rahmatan lil alamin. Gunonyo diutus, inyo mangecek dalam hadis, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Jadi, kalau ndak datanglah Nabi Muhammad ko dengan kehendak Allah, Bu, awak ndak ka tahu jo apo-apo sampai kini. Sadata se sawah jo banda, ladang ndak babintalak, gurun ndak bakarantau, ndak tantu di awak halal baram, ndak tantu di awak sah bata, ndak babeda di awak gulai kambiang jo cik kuciang. Dengan kedatangan Nabi itulah minaz zulumati ilan. Kedatangannyo tu, Pak, inyo diutus Allah tu kan sabagai rasul tu manusia. Kalau malaikat lah Nabi tu, Pak, malaikat diutus dek Allah, banso malaikat, awak bisa komplain di akhirat nanti. Baa kok bisa, Ustaz? Waang lah den turunan Nabi, tapi waang mada jo, baa kok ndak ang tiru? Iya kan? Nabi engkau ko, ya Allah, malaikat. Malaikat tu ndak punyo nafsu. Malaikat ndak punyo keinginan, malaikat ndak punyo syahwat, malaikat ndak ingin babini, malaikat ndak ingin balaki, dan malaikat ndak ado nan mancalek. Jadi, ado dek Pak bara baliho banyaknyo, Pak. Sajak dari Guguak, Jawi-Jawi, Talang, Bukik Kili, sampai nyo ka tapi Danau Singkarak. Ado ndak nan baliho malaikat? Ndak ada, dia ndak punya keinginan. Ya kan? Maka kalau malaikat, rasul ndak ka taturuikan dek awak. Sehingga Allah lah alun anyuik, lah nyo pinteh, sabalun tanyonsong, lah nyo ambek, sabalun tabanam, lah nyo silam. Maka dia utus yang jadi rusul itu manusia. Kalau kito punyo bini, Nabi tu mambutuhkan bini. Kalau kito ingin makan, Nabi tu ingin makan. Kalau kini menunyo nasi goreng, besoknyo ingin mie ayam. Samo lah. Kalau kini ayam geprek, besok ayam Kentucky. Awak kan itu je tu, kadang-kadang makan lapau si montir, kadang-kadang di selero kampuang, kadang-kadang di kadai gerobak dalam pasa. Nyo angek taruih sambanyo. Abih ko kama ko lah nyo bawa makan urang ngaji. Kalau ndak tahu, Ustaz, makan yo kasih dah masuk. Dah, Bu. Eh, kama lo pai kaji, Pak? Ya kan? Rasul nan diutus sebagai manusia tu, supayo nyo punyo referensi, ya kan? Apa yang disampaikannya ada dalil, maka Allah melengkapinya dengan apa? "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq." Diturunkannya bersama Rasul itu kitab yang benar. Bagaimana kebenarannya? Di surek nomor 2, ayat 2, nyo jalen dek Allah, supayo awak picayo. Alif Lam Mim. Sudah tahu, ya? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Iko kitab. Iko kitab Al-Quran nan ambo turunkan ke hamba saya Muhammad ini. Oi, urang Salayo, jan ragu kalian. Ini petunjuk bagi orang tak. Kalau malinteh jalan sajo awak ragu-ragu, jan tak tahu. Apolai ragu-ragu jo ayat Allah. Cuma ayat Allah ko, Pak, maaf, bagi kito nan kurang iman, banyak bertabrakan jo nafsu awak. Selalu nak kamu lihat saja, Pak. Selalu ka haram tu sesuatu. Atu nafsu nan mangecek. Tapi sadarlah, antaro paraturan Allah nan ditulih dalam Quran jo nafsu awak tu samo kupiah jo kapalo, Pak. Kalau kupiah ko sampik kito pakai, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dituka? Ah, banyak kawan kini tu, Pak, kapalo nan nyo tarah. Iyo kan, urang nan cadiak candokio, nan bijaksana tu, nan lai jalan kincia-kincianyo, itu kupiah nan sampik atau lapang tu nan nyo tuka, ndak kapalo nan nyo tarah. Ah, begitu peraturan Allah itu dengan kita. Kalau nafsu yang dikedepankan, ndak ado nan sesuai peraturan Allah. Kok dapek di mato ko, Pak, lai ka namuah mato ustaz, batilanjang gogek se urang padusi ko siang malam, ndak babaju, ndak basarawa, ndak bakutang. Itu di mato nafsu, Pak. Tapi nan mambatasi ya, peraturan Allah. Bialah ustaz nanyo, Pak. Kalau nampak aurat padusi tu, nyo caliak jo. Adi mah, Buya tahu tu itu. Ambo kini kan acok diundang urang wirid naiak kapal tabang. Sahinggo urang manjago di bandara tu, nyo suko lo mancaliak YouTube, mungkin lah masuak se ambo tu. "Buya, di ma ngaji kini?" Ndak ado nyo suruah bukak jam tangan, bukak jaket, nyo. Kalau ka bandara tu, Pak, jaket disuruahnyo bukak, jam tangan, cincin, dompet harus dimasuakan ka dalam kotak-kotak. Ambo dek lah acok ka sinan tu, ndak lai. A nan mambuek ambo badoso di bandara tu, Pak? Padusi nan basarawa singkek banyak di bandara tu. Ka manakua se ambo tu, ndak mungkin doh jatuah. Ah, tacaliak yo. Nah, awak urang Minangkabau ko, nan banyak baagamo Islam ko, urang Solok nan banyak di siko sendi-sendi adat, ya kan? Namo nagarinyo Kubuang Tigo Baleh, kalau dilarian ka sinan, ado 1000 rumah gadang dinyo. Ya kan? Kan Solok tu. Sabalun dibagi, ndak ado Solok Selatan lah. Ya kan? Ah, jan basarawa pendek lo. Kini labiah murah mancaliak pao urang padusi daripado pao ayam kampuang. Pailah, Pak, ka bandara jo mall. Ayam kampuang, Pak, kalau ka mancaliak paonyo, Pak, diumpannyo malukuik tu. Nyo ndak jinak sarupo ayam ras doh, lia, karano nyo olahraga taruih, pupuaknyo se tigo lenggek, tu nyo buek patuangnyo di urang di Arus Suka tu. Iya kan? Ayam pupuak balenggek di ma? Di Solok. Memang ayam jantan tu gagah, Pak. Bulu rambainyo panjang, ikuanyo sembai, ranggah sirah, susuah tu runciang, pupuak balenggek, marayu santiang nyo ka ayam batino. Dapek jaguang ciek tu ndak nyo makan, Pak. Nyo kalua, nyo masuak, nyo kalua, nyo masuak. Ndak itu parangai ayam jantan. Ah, manakek ayam batino, ko nyo gareseh lah. Ayam batino ko ndak malaporkan ka Pak KUA do bagian tu badan. Dia acok batamu, batalua. Dari ciek duo, dari duo tigo, sampai talua 15 butir. Lah mulai maram, laki ko ndak nampak-nampak. Ah, itulah parangai apak ayam, Pak. Kalau lah maram bininyo, bia ayam di salayo, bia ayam di tanah garam, samo se parangai. Ndak ado nyo caliak bininyo maram tu. Paratilah, Pak. Jan lai ka maagiah makan, nyo caliak se indak. Bab itu ayam maram ko bulu lah tangga, amo lah banyak, awak lah kuruih. Iya kan? Ndak nyo caliak dek laki lai. Mujuanyo lai saba, ya Allah, beri saya kesehatan dan kekuatan. Ambo ka mangakehan anak ambo ko walaupun surang. Nyo aram minta duo ko 21 ari, nyo tahan, nyo buang-buang aianyo. Tu mangko ayam maram tu turun, buang aianyo sagadang tu. Nyo tahan se tu, ndak kalua dingin, ndak jadi manateh. Lah manateh anak ko lah baraja mangakeh-ngakeh, basuolah di simpang Koto Baru ko lakinyo. Dah, ambo ndak pandandam doh dah. Lah lamo nah Uda ndak pulang. Anak awak ganteng-ganteng sarupo Uda dah, 20 ikua anak awak. Di dalam Islam kan ndak buliah mandandam doh. Ati ambo sarupo itu juo jo Uda, Uda ndak pulang-pulang. Pulanglah baliak yo Da, samo kito carian anak ko baduo, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, kito kakehan anak ko baduo yo Da. Bara ka eloknyo ayam batino tu, Ustaz. Tapi a jawek ayam jantan ko, jantan lado-lado juo, lado digoreng di kuali, jantan manjo, manjo tuo dia, Uda lah babini, ciek lai. Kurang aja. Ado urang di Salayo ko model jantan ko. Kalau ado, ubahlah parangai lah. Tu ndak maniru Nabi tu doh, maniru Firaun tu doh. Bu, galak ibu mandanga carito. Kini ibu lah. Ibu tahu ndak buruang puyuah? Lai tahu buruang puyuah? Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Ndak tahu. Jari puyuah tu tigonyo. Tu mangko inyo ndak barani mambuek sarang di batang kayu. Nyo basarang dalam samak se. Kalau ka inggok ka batang kayu, harus mancakam. Cakam tu jari tigo ka muko, ciek ka balakang. Hanyo dek jarinyo tigo se ndak bisa mancakam. Ah, mangkonyo mambuek sarang dalam samak se. Iya kan? Ah, beko lah sudah batalua ayam batino tu, eh, puyuah batino tu. Taluanyo ganjia tu, Pak. Kok ndak tigo, tujuah. Kok ndak tujuah, sambilan. Alah sudahnyo batalua tu, bekonyo ilang dah. Nah, itu se kecek puyuah jantan di bawah. Kamalah ini den tadi. Ari ka ujan, talua ko harus diarami, inyo ndak nampak. Adek ayam puyuah batino ko maraso batangguang jawab, karano talua ko kalua dek hasil kerja sama mereka berdua. Ah, sahinggo nyo ambiak keputusan, ya kan? Bialah ambo maram, ya Allah. Ambo imbau jo bini ambo ko sambia maram, ko lai ka pulang jo. Ibo wak mandanga puyuah jantan maram maimbau bini. Kalau tadanga dek apak puyuah bunyinyo tu, tu puyuah jantan maram minta, jan nampak gaduah. Biasolah, bininyo ndak sampai talua manateh bini ndak. Kalau puyuah batino bunyinyo itu sajo, Pak. Cem. Cem. Tapi parangai banyak. Iya kan? Alah manateh talua, tabaraja anak ko tabang, batanyo nyo, "Pak, iyo nak, awak caliak buruang malam, ado mama, Pak. Awak mama, mama awak itulah nak, abang ilang tak tantu. Mati tak tantu kubua, kama ka pacari nak, saba sajo nak, papa kan lai." Ndak ibo-ibo mandanga ratok apak puyuah tu? Jan ditiru induak puyuah ndak. Kama induak puyuah nan tak pulang tadi, Ustaz? Mancari laki lo ciek lai, iyo gata. Dalam malaki, ah, malaki lo ciek lai. Jan dicubo itu, anak-anak ambo ibu muda. Tu namonyo selingkuh tu gadang dosonyo. Ado pantunnyo, Pak Ustaz? Ado. Dari balanti ka painan, itu nan gadang muaronyo. Dalam balaki bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Cubolah dek kalian. Ado lo istilahnyo dinyo selingkuh. Selingan indah, keluarga tetap utuh. Hanyo buek-buek se acara. Keluarga akan runtuh. Pak, oh Pak, Bapak untuak nabi-nabi Ampaluah kan lai jo ladang-ladang. Lai kan? Nan tingga di kampuang. Kalau suruah dek Pak puyuah batino tu dah biaso lah. Nyo gilo laki je. Kalau puyuah jantan babunyi, jan nampak gaduah, tu nyo marami tak. Akolah nasib Apak puyuah. Ado nasib Apak nan co itu, bini lari. Ado. Jadi, berumah tangga ini juga kita harus meniru Rasulullah. Pasangan itu saling mengasihi. Maka dalam hidup berumah tangga, tingkatannyo tu tigo. Tanyolah ka P3MTR, tanyolah ka Pak KUA. Kalau nyo iko maagiah nasihat pernikahan, 2 jam lamonyo tu. Nyo imbau calon nak daro jo marapulai tu ka kantua, 2 jam. Apa nasihat yang diberikannya? Bahwa menikah itu membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal selama-lamanya. Kalau masalahnyo ndak rumik, pariuak jo sanduak, palangkang sendok jo kuali, dek ka mamasakan samba, jan kito pacah kuali, jan samba taserak, jan sendok biaso pariuak jo sanduak. Ado urang batanyo, "Ustaz, Ustaz ado bagaduah jo urang rumah?" Ado. Apaknyo lain, apak den lain lo. Induaknyo lain, induak den lain lo. Tu sipaik indak lo samo. Sadang urang baradiak kontan, sabapak sainduak, limo tangka. Kononnyo suami Istri. Ambo kalau ibu tu kareh, ambo aniang sajo. Ndak ambo lawan, aniang. Ambo baitu. Ambo aniang tu, ambo tahan sasakik. Beko lah lapeh atinyo, nyo lalok. Jago lalok ko sudah mandi, nyo datang dari lakang, nyo ambiak minyak KPU. Dah. Sakik pungguang dah, dah, anyo tu je KPU tu. Sampai anak limo. Kalau pambangih ambo tu, ambo tingga ninyo, ndak jadi anak limo. Baa ka malawan nyo, nyo anak mamak lo. Mari bedo. Ya kan? Jadi kalau ado nikah, bako anak pisang, ya kan, harus sabar, yo. Ya kan, pacah ciek, pacah duo, kalau ditinggal. Akhirnyo, urang nan sarupo itu sudah tak ado lai. Dahulunyo maningga dari ambo. Bini ambo tu rancak. Ambo tak minta persetujuan ibu tau. Manuruik mato ambo. Iduangnyo co dasun tungga. Ba dasun tungga tu, Ustaz, antaro pesek jo mancung. Makin lamo dicaliak tu makin manih bantuak. Daguaknyo co labak tagantuang. Giginyo putiah-putiah, aluih, bulu mato samuik baririang. Galak bapiciak. Ah, itu nan tak ado lai. Mujua ambo lah diimbau mangaji-ngaji jo jamaah rami ko, Pak. Tabujuak jo ati ambo. Ko manuang-manuang sajo rumah sarawa lapang, sakik mati dah. Iya kan? Ah, itu dari Allah. Ristawardi. Nanti kalau istrimu telah meninggal, kamu akan saya takdirkan nyo rakam di urang malalui HP, kemudian nyo kirim di urang, masuk ke dalam YouTube, mangko waang ka ambo viralkan. Jadi, urang ndak mamanuang sajo di 5 manik tu, nyo undang urang ilia mudiak mangaji. Itulah hiburan dia mau. Ya kan? Lai dapek di ibu pantun urang kamatian bini? Lai? Ado nan tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang badayu. Cubolah dapek. Tapi itu takdir Allah. Takdir Allah. Jadi ibu-ibu, bapak nan masih utuh suami isteri, iya kan? Bahagia salah iduik ni. Jan minta-minta carai lah. Apo lai padusi nan mangecek manyasa den kawin jo uda. Tu maupek Allah. Ibu menikah dulu, yang menjodohkan siapa? Allah. Kalau ndak ado izin Allah, ndak menikah. Jadi, jan disabuik sampai manyasa tu. Manyasa den babini kau mah, jan. Kalau ado parangainyo nan kurang setuju dek awak, caliak dalam suduik nan lain. Ndak semuanya rusak dia itu. Ya kan? Ado nan manimbulkan nan baiak. Ini ibu-ibu dan bapak. Ambo urang rumah tu, Pak, ndak tamaik gai nyo sekolah SD tu. Tamaik kelas 4 SD nyo, ndak tamaik kelas 6. Ya kan? Ah, tapi kaum muslimin, nyo ndak ado barutang. Bialah ndak ado pado baru, ah, tu urang rumah ambo tu dulu. Jadi kami ndak ado dililit utang. Ndak ado. Akan ado lo padusi ko rancak, badak nyo se balinyo samo jo presiden, jo bini Presiden Marcos. Ya kan? 300 juta badak. Tasnyo banyaknyo saruang rumah, dari lantai ka loteng tas. Iko ragi baju, iko tas. Iko ragi baju, iko tas. Tapi bautang. Rice cooker bautang, blender bautang, mixer bautang, magic jar bautang, vacuum cleaner bautang, laki. Ya kan? Jadi, bara nan ka rancak bini, kalau lah banyak utangnyo, Pak, tu samo jo pariuak tirih. Kalau urang batanak jo tungku, samasiak-masiak kayu, tapi pariuak tirih banyak. Padam api di bawahnyo. Baitu juo ka laki-laki, suami istrinyo lai pandai iduik, tapi suami ko pampok. Alah pandai lo istri ko manjaik pakaian, dapek lo dinyo pitih, bisa lo tabantu dapua. Anyo cilok pitih ko di lakinyo, Pak, untuak rampok. Ya kan? Jan lai ka magiah nafkah jo gajinyo, jo pitihnyo, a pitih padusinyo tu nan nyo cilok di bawah kasua. Ado di Salayo cam tu? Ah, kalau ado, ubahlah parangai. Awak ka mati sajo. Kalau mati tibo, Pak, sadang bakutubah, katib ndak nyo tungguan dek Allah, sudah doh, Pak. Apo lai bampok. Ado ustaz senior di Bukittinggi, namonyo Marnis Bahrum. Sadang kutubah hari rayo, lah mandoa nan kaduo, kutubah nan kaduo, mandoa. Dimulai doa tu, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat." Tibo di "Rabbana atina fid dunya hasanah", nyo rabah tu, Pak. Nyo sambuik di jamaah, di bujuan di musajik tu. Kiro ado dokter tadi salat, apo tu? Salat Id tu. Nyo pareso. Ah, kecil dokter lah. Apo lai apak sadang bakoa nan ka nyo tunggu dek Allah. Sadang bakutubah manyampaian nan bana, ajal sampai ndak nyo tunggu dek Allah. Sudah kutubahnyo lu, sudah tu nyo bawa nyo jamaah makan. Agak mati-mati lah deh. Kan sadang kanyang paruiknyo tu. Iko ndak, kutubah alun salasai, sajo mati. Apo lai apak sadang bampok. Sadang baburu mamanduak anjiang di ateh oto. Jan apak arok lah lai. Kalau tibo ajal sinan babayo mah, Pak. Sambayang indak, puaso indak, baburu tiok ari Akaik, anjiang dipanduak. Ah, nanti mati. Anak ko dek ibo jo awak nyo bisiak jo. La ilaha illallah. Apak ko nyo lah. Oh. Asa dah, aup tu mati. Di dalam Islam, Pak, ndak ado olahraga Porbi tu. Persatuan Olahraga Bulu Babi. Apak caliaklah kitab hadis. Tigo se olahraga dalam Islam. Mamanah, manyubarangi aia gadang, naiak kudo, lari kancang. Tu disuruah dek Nabi. Ah, nan baburu ko di ma dapek hadisnyo di urang tu? Urang Batak se, Pak, urang Batak, ya kan? Kami urang Batak, baagamo Kristen, tu halal anjiang kami makan. Itu kalau dapek anjiang tu kami bali, kemudian langsung kami dabiah, kami makan. Urang Islam Sumatera Barat ko, nyo baagamo Islam, tapi anjiang nyo paluah. Tabawo buruak namo awak maluak anjiang tu, Pak. Ni picayo, Pak. Ado urang maambek oto ka pai ka ladang padi dari Indaruah. Ah, kutiko tu tabiang longsor. Tu ndak bisa oto dari Solok, gen. Oto dari Padang tatahan lo. Ah, tu lalu plat merah nan tambang di Indaruah tu, ah. Kama plat ko, Pak? Pai ka ladang padi je. Apak, numpang apak di oto tu. Apak tu pakai selendang model muka, pakai kopiah putiah. Lah nyo jingau oto tu suruik nyo balakang. Ndak naiak, Pak, kecek urang nan masuk ka oto. Anjiang tu di dalam sadonyo. Padahal ado urang, Pak. Tapi urang tu mamaluan. Jadi ndak amuah apak tu naiak, katonyo dalam oto tu anjiang. Jadi, kalau ditanyo, olahraga nan disuruah Nabi tigo tu, ndak ado Porbi kan. Kok ka ubah, kok Pak ubah, parangai Pak ubah lah, ndak ado lah manyampaian. Ya kan? Doso ko kan awak surang-surang nan ka manangguang, ya kan? Ndak ado doso dikisahan ka urang. Awak surang-surang. Kalau ustaz gawainyo memang itu. Kalau ado nan salah, ustaz manyampaian hanyo jo lidah. Kalau mancegah jo tangan sia, tu pamarintah, nyo buek perda. Bab itu, nyo punyo power. Iya kan? Surang wali nagari sajo mambuek perna, Pak, peraturan wali nagari. Ndak buliah mambuang sampah ka batang aia. Cuitu urang mambelok batang aia, bara ongkosnyo tu. Bara pitih abih tu untuak mandam batang aia, batang aia tu. Alamak jo mancampak sarok jo plastik di dalam. Iko urang ndak sandiri. Ndak maniru akhlak Nabi. Ado juo sabarasiah tu temboknyo, ya kan? Hanyo buang aia gadang sinan. Urang buang aia gadang di batang aia, a nan aneh nampak dek Apak. Tapi Apak caliak. Indak nan mancaliak, lalu se awak nampak urang buang aia di batang aia tu. A nan aneh. Ndak ikuanyo nyo saok doh kapalonyo tu. Nyo takuik manampak wajahnyo sia nan kecil. Ikuanyo ndak batas ikua. Bapetai di tembok rancak tu buang aia. Apalah tu? Dana abih untuak mamparancak batang aia, untuak mengatasi sedikit-sedikit yang biasanya banjir parah bana, ndak saparah itu lai. Ah, dibuangnyo dek awak sarok. Ah, buang aia di temboknyo tu. Cubolah pikia inok manuang, eh. Tembok sadonyo ka ambo sampaian, Pak. Harus maniru Nabi, Pak. Apak nan parokok, kok ndak ka baranti marokok, kama se musajik ambo kunjuangi, Pak, tamasuak ka musajik kini ko, tatap ado puntuang rokok di tampek baduo. Jan dibawo jo puntuang rokok tu ka dalam tampek baduo. Kan ado kotak-kotak sarok sabalun awak masuak, padaman sinan masuak ka sinan. Puntuang rokok tu kanai aia, tambah parah baunnyo, Pak. Bagi apak nan parokok, ndak baa doh. Bagi urang nan lah baranti marokok, ondeh, ndak tangguang bau. Adi ma se musajik ambo kunjuangi duo malam nan lalu ka Muaro Bungo, Pak. Banyak urang parokok ko pambawo rokok ka dalam tampek bauduak. Tambahnyo duo racun dapek dah, racun cirik je, racun rokok je. Tapi kalau lah dipadam rokok, ah, dibawo tisu, indak anduah ketek, sadang buang aia tu lah, dibetul tu. Ya. Jadi, baa maatasi supayo kotoran awak tu jan busuak, nah, Pak Ustaz? Ubi Parancis tu makan nan babuih tu. Nyo iyo putiah. Kalau martabak Mesir dimakan taruih jo mi ayam, oh, tambah parah baunyo. Ya. Ah, indak lo disiram, ditambah lo jo puntuang rokok. Nabi itu menjaga kebersihan, nyo suruah. Ya kan? Maka ada namanya di dalam kitab fikih bab taharah. Apalah macam hadisnya tu, bab taharah bersuci itu. Kenapa? Kalau tidak suci, tentu saja uduk juga tidak sah. Masih banyak urang, Pak, lah dibuek dek pangurus di lua, batas suci, jangan dibawa sandal ke tempat berwudu. Ah, banyak urang tu tak nak nampak dinyo tulisan tu, Pak. Hanyo bawa jo sandal ka dalam. Sandal tu a nan tak nyo pijak. Iya kan? Badoso awak. Palajaran nan randah-randah tu nyo, Pak. Sandal jan dibawa ka tampek baduduak. Dima batas sucinyo siang di pangurus, kini lah ado lo tampek tarompa dibuek spesial dari basi kan. Ha, dilatakan selop, sandal awak. Kini urang ndak ado mancilok sandal ko lai, Pak. Sebab itu, sapanjang jalan ado urang manjua sandal. Kadang kanyo cilok sandal lah bakeh tu lah teleang tapaknyo. Ndak katuju dinyo tu. Iya kan? Tapi kok iyo cameh juo sandal ka ilang, bawo plastik itam ciek, masuakan ka dalam. Dibawo nak ka dalam sajik, nah, tarpaksa babungkuih jo plastik. Di Makkah kan banyak cak itu urang tu, nyo dibawo ka tampeknyo salat. Di Makkah tu ndak ado urang mancilok sandal doh, Pak. Dek pintunyo banyak, awak masuak di pintu nomor 64, sinan sandal dilatakan. Beko kalua ka pintu nomor 66, nyo ndak babeda pintu tu bantuaknyo, ndak takana doh, Pak. Atau ndak basuo sandal dicari sinan doh. Awak kalua di pintu 66. Tadi dilatakan di pintu anam. Ah, suami istri bisa batangka tu, Pak, di Makkah tu. Nyo bajanji di pintu 64 ko jo lakinyo. Anyo pai lalu ka pintu 66 tu ndak basuo doh. Abari-ari nyo sinan. Padahal nyo pai baibadat. Ayo, jadi banyak nan ka kito ubah lai kalau kito mambaco sejarah Nabi. Kupiah hitam ko kan apak mambali, Pak? Iya kan? Ah, malakeknyo, Pak, harus nan runciang ka muko. Kok indak tu kan hak awak, bakupiah awak, awak nan mambali, Pak. Aculah apak malintang lakeknyo kupiah itu, bantuak aja. Itu ndak peraturan Allah tu, Pak. Kebiasaan nan rancak. Tapi kalau kupiah putiah bulek, wah, sembarang tu kan nyo. Labiah-labiah kupiah hitam ko apak bali, tu apak balintang lakeknyo. Iya kan? Ka Kinali apak pai, apak pai utang. Payah tu mancari lawan. Ah, itu paraturan awak tu. Nah, pernah lo dulu di Padang, Buya senior ko pulang kuliah subuah. Masuak jo batang aia, kalua jo liak. Masuak batang aia, kalua jo liak. Ambo jo sepeda pai wirid dari dulu ambo mudo. "Buya, ba Buya." "Tadi, Ustaz, pitih-pitih koin ko nyo agiah urang untuak pambali minyak. Hanyo masuaknyo ka dalam amplop. Jadi ambo malacik salemo di batang aia ko, pitih ko barek, ah, maruruah ka dalam batang aia ko salemo." Jadi apak kok ka maagiah amplop Ustaz jo pitih koin? Kalian masuak aja jo amplop yo. Iya kan? Baserak-seraknyo di jalan. Lai tadanga dek Pak Pangurus tu. Badoso ndak badoso, ha, tu pitih diagiah, Pak. Tapi indak tibo bibiak di sasaran, indak tembo tembak di halaman. Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran. Iya kan? Meletakkan sesuatu pada badoso ndak badoso? Ah, cuma lah payah lo, Buya tu manyilam kota. Jadi, karajo ko manuruik alua jo patuik, jan nan patuik ka di alua. Bu, lah mangantuak Ibu? Ado nan takana dek ambo, ustaz awak nan jadi protokol tadi. Baliau mangatokan rumah tahfiz. Iya kan? Aratinyo, Pak, kini ko, Pak, abih tahun 2023 ko kan tahun 2024. Dari perhitungan para ulama sadunia, Pak, lah 100 tahun lo lamonyo agamo Islam disakiti di seluruh dunia. Cubolah Pak kaji sajak dari parang Irak Iran. Tu ambo bujang lah tu. Barabuik kami mambaco koran tu, kalau dapek giliran kalua istirahat. Iya kan? Asik tu parang Irak Iran tu. Malah awak terkontaminasi kutiko tu, berhasil Ayatullah Ruhullah Khomeini mangalahkan Shah Iran. Itu kenal, Pak? Awak katokan Shah Iran ko pro Amerika. Ternyata yang Ayatullah Ruhullah Khomeini itu tokoh Syiah. Aliran sesat, bukan Islam. Syiah bukan Islam, tapi agama Syiah. Inyo buliah kawin kontrak. Kok karajo ambo di, apo, di Solok ko agak sapakan, ambo cari jando untuak dinikahi sapakan tu lah. Kawin kontrak. Ah, salain dari Nabi, ado lai imamnyo 12, urang Syiah. Jadi, ulama mangatakan Syiah tu bukan, kagum urang dulu tu sabalun tahu jo Ayatullah Ruhullah Khomeini. Iya kan? Nah. Shah Iran tu Sunni, di awak Ahlus Sunnah wal Jamaah, Sunni. Ah, kutiko Shah Iran tu digeser, urang Islam dunia basorak tu, berhasil. Tapi sebenarnya kita tertipu, yang menghancurkan Sunni itu Syiah. Ah, sampai baisuak tahun 2024, Pak, itulah 100 tahun. Kato Rasulullah, kalau lah 100 tahun tu Islam dibaituan seluruh dunia, akan diutus oleh Allah mujahid baru. Mudah-mudahan timbul jo 2024 ko. Karano lah 100 tahun. Kito piliah lo presiden baru. Kan lah jaleh nan ka Apak piliah. Kalau ndak tantu dek Apak, yo pandi aja. Minum leceh tadi. Mudah-mudahan bangkik Islam 2024. Amin. Islam tu lah barasai kini, Pak. Nan nyo buek Islam Nusantara, kan? Ya kan? Yo, pindahan irama Al-Quran ka irama Jawa. Ndak ado nan cocok irama awak ko jo Al-Quran tu. Cubolah, Pak. Ambo santiang malaguan lagu Koto Tuo jo Saluang Panjang tu, Pak. Pandai ambo malaguan. Anak urang di Bukittinggi, ya oi. Nan ka balai ka Koto Tuo. Ndak bisa tu. Alhamdulillah. Salah tajwidnya. Jadi, iramanya itu yang sesuai, yang datang dari kampuang, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu salah satu irama murattal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Nan dibaco ustaz tadi irama murattal tu. Ado irama murattal nan dibawoan dek Abdurrahman Sudes, imam di Makkah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Murattal tu. Asa irama dari sinan, cocoknyo jo Al. Jan apak bawa jo irama Rabab Yaman, Rabab Selisih, jo lagu Sunda, ndak amuah masuaknyo, Pak. Karena itu ayat Allah. Ayat Allah. Jan dituka-tuka iramanya. Murattal sabuah iramanya. Ya kan? Ado irama Al-Quran ciek mujawad, tapi itu ndak buliah untuak salat. Bab itu, mujawad tu lambek awak mambaconyo untuak MTQ. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Diambiak lawak ciek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aduh, cek jamaah. Ko imam kamera. Jadi, jan dibawa biasanya, suaro awak, tapi irama mujawad tu jan dibawa dalam salat. Iramanyo nan cocok murattal. Ya kan? Tak bisa irama mujawad. Ado irama ciek lai mutalaah namo. Tu untuak bapidato. Jan dibawa dalam salat. Sudah Apak takbir jadi imam ka, Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Apak jadi imam atau pidato? Tanyolah ka ustaz tu, nyo kan kari. Ambo dek bilalang dapek manuai sajo. Tapi ambo simakan kaji kari-kari. Sia salah satunyo di Padang, Ustaz Wardas Tanjuang, nyo tingga di komplek kami. Ambo memang ndak ado baraja itu dulu. Ndak ado baraja itu. Jadi ustaz tu kan lah baranak tigo mah, Pak. Iyo, urang nan jadi ustaz tu kan anak IAIN, tingga di musajik jadi garin, lah acok jadi protokol. Ambo kutiko sakolah di pesantren sajo, disuruah latihan pidato ko di guru, ambo lari pulang. Malu ambo. Jadi bakat ko lah timbua kudian. Tapi Allah manolong ambo, sadang ambo latihan di musajik tu, anak IAIN KKN ka sinan. Nyo danga, dah, uda lah bakat nyo dah. Masuak nyo lah uda kader. Kama? Ka Dewan Masjid Indonesia. Hanyo antaan ambo di anak IAIN ka Dewan Masjid Indonesia, baduo urang kami. Anak kawan ambo tu lah maningga. Satahun nan lalu. 9 bulan ambo ikuti kader mualif di Dewan Masjid Indonesia, di Masjid Istiqamah Sawahan. Ketua Dewan Masjid Sumatera Barat tu Bapak Doktorandus Haji Muardi Nasution, Lc. Baliau tu dosen IAIN, kini lah maningga. Lah salasai kami 9 bulan tu, lah dibagi sertifikat. Kan lah resmi tu. Ah, kato baliau, "Ananda mubalig muda." Ambo masih mudo kutiko tu, 29 tahun, sia anak ambo lah tigo. Cubo ah, ambo itu tangkek jadi karyawan, ambo bini. Kini lah 5 tahun jadi pegawai, marando je. Ambo bini umua 48, lalu tambah anak SD dia awak mati. Kalau lah karajo babini kalian lai. Tapi kalau ndak dapek karajo, puaso sajo tiok ari, puaso Nabi Daud, supayo nafsu jan naiak. Iko kini salero, batua bini ndak ado LGBT lai. Ya Allah, ya Allah. Na'udzubillahi min. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, apa kata beliau? Dengan sertifikat ini, ananda mubalig muda tidak akan bisa naik turun kantor pemerintah, instansi pemerintah untuk mencari kerja. Tetapi ananda semua mubalig muda sudah resmi menjadi pegawai Allah. Sajak tu timbua se semangat mubalig. Asalnyo suruah dek mubalig, mubalig tuo mangganti inyo, ambo pai taruih. Tamasuak baliau nan acok mangaji ka Solok ko, ka Talang, namo baliau, gala baliau, namo baliau Haji Idrus. Ado lagi gala urang Gunda Kaweng. Nyo bisa, nyo bisa. Urang suko je nyo. Iyo kan? Ah, Gunda Kaweng gala. Gunda. Kalau ambo lai tahu Pak gala ambo di Duri. Kalau Pak pai ka Duri, lai tahu. Lah nyo agiah lah ambo gala urang tu. Sia ngaji kini, Ustaz Karambi aja. Ambo kan mancuritoan parasaian karambia. Iyo kan? Ah, itu nan viral tu. Jolong. Karambia ko marasai, tapi nyo ndak dapek namo, tapi nyo taruih mewarnai segalonyo. Diserakan urang ka onde-onde, nyo amuah jo. Diserakan urang ka kalamai sagu, nyo amuah jo. Pamakan katan, nyo amuah jo. Iyo kan? Dirameh jadi santan, diangekan api, diagiah lado singkode, sipade langkue, nyo amuah jo. Itulah karambia. Alah masak gulai ko, namonyo lai ado jo? Indak. Gulai bada, gulai ikan, gulai ayam, nan karambia lah indak. Tapi nyo taruih amuah mambantu jadi gulai. Kalau ndak sato karambia asam padeh namonyo. Yo. Ha, gulai abuih. Nan sup tu, ah. Sup kan ndak pakai santan tu lah. Ha, gulai abuih namonyo. Ya. Ah, jadi nan ka ditiru dek awak karambia tu. Awak marasai namo ndak dapek, tapi ndak pernah mamanggoh. Ya kan? Ah, jadi sajak sudah tu, ibu-ibu dan bapak-bapak, ambo lah jadi mubalig sataruih. Iya kan? Ah, kauntuangan nan ambo dapek sudah tu, dari pabrik manuka gomok, manuka minyak dalam pabrik, dipindahan ambo ka kantua dah. Pindah ka kantua, nyo imbau di kapalo gadang. "Buya, ka kantua ambo sabanta ni." "Jadi, Pak." Pak tarik tu. "Buya, bang, kok bisa jadi buya?" cek. "Bang itu, Pak." "Buya ndak sabolah doh." Nyo paragon, file ambo ka ambo, file masuak karajo dulu ado disimpan di personalia. "Buya ndak sakolah doh baca tulis." Bang mangko bisa ambo masuak karajo ndak baijazah baca tulis, karano tukang angkek simin di gudang. Ka Bukiktinggi mali sanjai, ka Padang Panjang mali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Ah, kalau kawan ambo Pak Fauzi Kasim, Pak, ko nyo jo pendidikan masuak, Pak. Jo ijazah STM, jo ijazah Sakma. Iya kan? Ambo ndak baijazah. Ambo lai sakolah, Pak, di sakolah pesantren, ijazahnyo swasta, Pak, kecek. Japuiklah ijazah Buya tu. Buya kan ndak malamar karajo doh, Buya lah Karyawan, cuma pangkek Buya randah je. Aba kecek kami ka manaikan kalau Buya ndak sekolah. Pas lo ambo diundang mangaji ka tampek ambo sekolah tu, Pak. Sabab guru tu heran jo ambo jadi mubalik. Dahulu kutiko sekolah, pamaleh lari ambo pulang. Eh, Ristawardi, ang lari jo pulang. Ma urang baso nan baju nampak dek ang. Baitu kecek guru kapalo tu kan. Akhirnyo ambo tadanga jadi mubalik. Nyo mintak lo urang mangaji 15 minik, 15 minik di TVRI tu nampak dek nyo di kampuang. Hah? Apo jadi ustaz si Ristawardi tu? Anak pamaleh ko tu. Hanyo bawa mangaji ka sekolah tu. Lah tibo sinan, guru ambo nan gaek tu ado jo baduo, Pak. Ah, kecek ambo, "Pak, ambo dipindahan karajo ka kantua dari pabrik, Pak. Paralu ijazah, Pak, ijazah ambo alun baambiak sado lai. Alun baambiak dulu lai." Ah, ngaji lah dulu. Siap mangaji, nyo suruah guru kapalo, "Weh, ni ijazahnyo." Ah, ijazah tu kan baru dibuek tu, balangkonyo lain lah lamo tu, ya kan? Ah, kalau fikih, usul fikih, hadis, mustalah hadis, sagalonyo, ah, tu nilainyo 8. Tapi Ristawardi nan kecek apak kapalo tu. Nyo guru matematik, Mak. Ristawardi kan lamah matematik tu, mambuek saya 6 aja. Memang tak mangarati ambo matematik tu. Asa pelajaran matematik, aljabar limo ukur tu, ambo ndak tahu. Tu pun ndak jadi insinyur mungkin. Tapi Allah talok manolong ambo. Insinyur tu ambo agiah ceramah. Lai cayo, Pak. Ado widyaswara di BPSDM Sumatera Barat. Ah, guru agamonyo ko mati. Bagian baru untuak manjadi widyaswara tu, Pak, S2 paling randah. Maaja pakai dasi. Sabab nan diagiah ceramah tu, apak-apak pejabat, Pak, ado pin 1, pin 2 nyo namonyo, naiak pangkek, maikuti diklat tu. Jadi, kapalo diklat tu picayo jo ambo. Iya kan? Buya, samantaro tibo pangganti bidang rohani ko dari Jakarta, Buya samantaro, ya. Tapi pakai dasi, Buya, ndak buliah baju sembarang tu. Mamakai dasi tu ndak pandai ambo. Ajo tolong lah, Pak. Pak tu honornyo per jam. Iya kan? Ah, itu urang-urang eselon 2 sajo tu mah. Kapalo dinas, kapalo badan. Sia nan manyuruah pado itu? Allah. Walaupun sekolah ndak sampai di sana. Ah, kalau apak sabuik kampus di Padang tu, ndak ado kampus tu nan tak maundang ambo mangaji lai. Rektor tu di bawah duduak, Pak. Iyo. Ndak ado duduak samo tinggi jo, Pak. Sarupo kini, Pak. Ado nan kapalo dinas yang kini, Pak. Ado nan anggota DPR, iyo. Iyo, awak duduak. Nan disuruah di ateh, Pak, tu. Ah, begitu Allah tu mengatur kita semua. Ya kan? Akhirnya seperti yang sekarang ini. Kalau 39 tahun nan lalu hanyo di Padang, paliang jauah Payakumbuah Bukittinggi, kini malala kamari pai, karano dimasuakan kayu. Jadi urang-urang Minang nan jauah-jauah tu takajuik-kajuiknyo. Sia lah Ustaz Aladi tu kito undang lah. Ndak tantu dinyo, Pak. Ambo jo ka Patabang ko harus mambawa anak, Pak. Baolah kami agiah biaya anak Apak tu. Baolah ibu bagai, ah, tu nan manangih. Aduh, ibu nan ka dibawa tu. Jadi dalam hidup ini, kita ndak usah ikut mengurus kerja Allah. Tatap sajolah awak taat jo Allah, taat jo Rasul. Allah itu akan tetap memberi kita rezeki selama kita masih hidup. Sebelum aja kita sampai, rasaki awak tatap diagiah Allah. Jadi, jan cameh. Ya kan? Ado ibu-ibu pancameh, lah pensiun suaminyo, baa ko dah, tu ayam muda lah batalua, ko dah, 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 dah. Nyo usia lakinyo tu. Ado di Salayo ko urang macam tu. Kalau ado, mati se lah, nah. Kutiko laki karajo sasayang, nan lah pensiun nyo diusia. Kama ka nyo bawa badannyo, iyo kan? Angoknyo lah sasak, bajalan lah bapacian pinggang, tatagak bapacian lutuik. Kok ka makan kacang goreng, nyo batumbuak di sayak lo, gigi lah abih. Nah, nyo itu di sayak, kacang goreng tu. Alah jadi tapuang, baru masuak muncuang. Tapi diusianyo, kamanyo kawai. Ah, tadi ustaz mangato rumah tahfiz. Itu kan pendidik anak-anak awak mahapal Quran. Bu, nanti kalau anak cucu kito hafal Quran, iya kan? Bacaan Al-Quran yang dibacanya itu, setelah kita terbaring di kubur, يأتى الرجل في قبره، إذا أتي من قبل رأسه، دفعته تلاوة القرآن. Ketika mayat orang tuanya telah terbujur di liang lahat, datang malaikat akan menanya, tapi anaknya membaca Al-Quran, diniatkannya pahalanya untuk ibu ayahnya. Ya kan? Datang malaikat ka mananyo dari kapalo, ndak tatanyo dek malaikat tu. Baa kok ndak ditanyo, kecek Allah. Anaknya mengirimkan bacaan Al-Quran yang dia sambil menghafal Al-Quran, kemudian dikirimnya untuk ayah dan ibunya, mako ndak talok di kami maazab kapalonyo. Itu, Pak. Jadi, dek rumah tahfiz tu alun sudah, kan lai baisi kapitiang tadi. Plastik jalan tadi, yo. Lai baisi. Nah, dulu kawan kutiko plastik tu lalu, nyo pura-pura lalu. Ndak sato nyo ngisi. Pakaro pitih kalua untuak agamo tu, Bu, indak pahalo se nan dapek doh, Bu, Pak. Allah ka mangganti pitih tu baliak. Rasolah dek awak tiok ari. Bara dikaluaan infak awak untuak agamo ko, Pak. Tanpa kita sadari, nyo ganti dek Allah labiah banyak dari itu. Nah, aku ado carito ciek. Lai ndak ngantuak lai, Bu? Ali bin Abi Thalib kayo atau bansaik? Bansaik. Bansaik. Utsman bin Affan? Kayo. Kayo. Minantu sia katonyo? Minantu Rasulullah. Babeda sayang Nabi ka minantu kayo, ka minantu bansaik? Indak, Muhammad nan kini iyo. Kalau kayo minantu Sutan Palindih, kalau bansaik Sutan Malilis. Suruah anak mintak carai, anak tu tambah banyak di kau punyo. Urang lah bali tanah, bali kabun sawit, kok anak tu banyak, mintak tu lah carai ka laki kau ko. Ini orang tua namanya yang tidak tahu adat sopan santun. Kayo jo bansaik tu kandak Allah. Urang kayo kandak Allah, urang bansaik kandak Allah. Jadi Ali ko istrinyo sakik kareh, Pak. Nan ka lamak dinyo kurma mudo. Pai Ali ko mancari, dak ado nan babuah kurma. Taruih ka pasa, ciek urang jua. Direso dompet, karatu namo sajo, ndak ado pitih. Baliak pulang, lai ado pitih Fatimah? Ndak ado, ndak ado pitih doh, kecek Fatimah. Tu lah lamak tu sakik. Apo jua kain bekas. Kama? Ka Pasa Lawak. Bara bali urang sarial. Kurma mudo tu sabutir sarial. Alah basio-sio ketek Ali ko pulang. Mambawa kurma ko untuak, tapi 100 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek batuak darah di jalan. Angoknyo sasak, darah kalua dari batuaknyo bacampua nanah. Nyo maringih-ringih minta tolong. Ali ko dek dididik mintuo jo Rasulullah, itu sangat baik akhlak. Nyo duduakan urang gaek tu, nyo barasiahan darah yang berlepotan. "Pak, sakik apa, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, nak." "Lai baubek, Pak?" "Jua ka baubek." Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pagalan patah. Ndak ado, ndak ado baubek-ubek doh, nak. Makan lai, Pak. Lah sapakan ndak makan, ko tu ko tambah lamah badan. A nan ka lamak dek Apak, Pak? Buah kurma mudo, nak. Lai ado jadi? Lai ciek adonyo. Bini taragak di tu, bini sakik. Urang gaek ko antah nampak dinyo kurma mudo di tangan ko, itu lah nyo minta. Apak Ali, ya Allah, Istri saya memang sakit keras, tapi dia muda. Orang tuanya sakit keras, dia sudah tua, tulangnya lemah. Anyo karek kurma. Nyo agiahan sakarek urang gaek. Begitu dimakan kurma mudo tu dek urang gaek tu, ya kan? Allah mentakdirkan ndak batuaknyo. Ndak ado darah keluar. Angoknyo baransua-ransua normal, ndak sasak angoknyo. Dek, tarimo kasih, anak. Nyo jadian dek Allah jadi ubek untuak ambo, sehat ambo taraso. Tapi kalau dapat bajalan, Pak, insya Allah, nak. Ambo pulang lai, Pak, istri ambo sakik lo di rumah. Pulanglah, nak. Tapi ndak kuaik nak tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu, dek. Nah, kalau awak ahli lah. Bu, kalau awak ahli lah. Mati je lah, kayak Tapi ahli itu luar biasa. Dikasihkannya yang sepotong itu. Ya kan? Dimakan oleh orang tua tu. Latah sudah nyo makan, Pak, talok dinyo lari. Nyo cigin salari lai. Tu sampai mano? Lalu nyo cari belakang. Apakah Ali tersinggung? Tidak. Ali tersenyum, "Ya Allah, dengan sebutir korma, Engkau telah bersedia menyembuhkan orang tua tadi. Yang akan saya bawa pulang tak ada lagi, ya Allah. Istri saya sakit keras. Tolonglah saya, ya Allah. Saya yakin Engkau akan menolong saya." Taseyok-seyok je langkah Ali ko pulang. Mujua se bininyo anak Rasulullah. Kok bini awak, baa bacilalek di bibia, bijak, cakalaru Rambo muncuang. Tanyalek kain den nan jua, tu ndak ado nan bao. Tapi Ali tibo di laman, istrinyo tu lah duduak di kursi tamu di teras. Lah pakai badak Avon, lah pakai Rexona, hand body, lah itu kecek Ali. Ni harum lah bini tu. Anyo lo ngecek dulu, "Bang, capeklah kamari. Ambo bangga punyo istri, punyo suami sarupo abang. Dalam bini sakik, abang lulus diuji Allah. Urang gaek nan batuak darah tu ndak urang kecek ayah doh, Bang." Kecek Rasulullah je. "Indak urang kecek ayah doh." "Sia?" "Tu malaikat mauji abang. Kiro abang lulus, Bang. Nyo ado tu bapasan. Sudah maanta ubek ka ambo, ambo makan ubek tu, ambo disehatkan dek Allah lai, sarupo nan abang liek ko. Bang, engkau ini laki-laki luar biasa." Ya kan? Ah, katonyo, nyo mambawa bungkusan, Bang. Talatak di ateh meja, kini di ateh rumah. Ah, isinyo, ndak ado ambo caliak doh, Bang. Bang, ndak dicaliak. Sabab katonyo untuak abang, ndak berhak ambo mancaliak. Kok bini apak, anyo kakeh lagi apak pulang. Ah, isi. Ah, itu isi, kan. Kironyo sapuluah buah dalimo. Sia nan baniaik mamasuakkan sahamnyo untuak manyudahan rumah tahfiz di sampiang rumah Sajik Raya Salayo ko, diganti dek Allah rasakinyo berlipat ganda. Amin. Lai sapakaik kito? Indak lah kini, indak lah. Pabilonyo semen, iyo juo, Ustaz? Iyo, kasih? Iyo juo. Indak ado itu di awak tu sabana bansaik iduik bulan kini. Untuak mambuek kopi jo gulo se ndak ado doh. Agiah se garam. Agiah se kopi tu garam. Tu be darah tinggi mah. Kalau garam se darah tinggi adonyo. Tapi kalau kopi diagiah garam saketek, tu be darah tinggi. Itu sabansaik-bansaik awak. Nah, kok ado nan bapisang di rusuak rumah, pisang tu alun tuo bana lai doh, tabang se untuak urang karajo, param jo karibik, kuniang tu mah, walaupun isinyo kareh. Pokoknya kita berpartisipasi untuk agama. Ambo doakan bapak-bapak, ibu-ibu nan datang malam kini. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, masukkanlah jamaah yang tetap bertahan mendengarkan tausiah ini ke dalam surga-Mu, ya Allah. Bagi yang telah mengeluarkan infak, ya Allah, lipat gandakan rezeki beliau. Bagi anak-anak kami, ibu muda yang menikah 10 tahun, 11 tahun, 5 tahun, jadikanlah pergaulannya dengan suaminya seperti Adam dan Hawa, ya Allah. Seperti Sarah, Hajar, dan Nabi Ibrahim. Seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra dan Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Berikanlah mereka rezeki yang halal, ya Allah. Jadikanlah kehidupan berumah tangga hidup yang tenteram. Dan jadikanlah hatinya menghidupkan cahaya di rumahnya dengan salat malam dan membaca Al-Quran, ya Allah. Jadikanlah mereka mendapatkan keturunan anak laki-laki yang saleh dan anak perempuan yang salehah. Kurniakanlah rahmat Engkau ke kampung kami, negeri Salayo ini, ya Allah. Jadikanlah hati kami terpaut dengan persaudaraan seperti yang dibina oleh Rasulullah ketika beliau hidup, ya Allah. Dan jadikanlah Islam kami Islam di zaman Rasulullah. Dan jadikanlah iman kami seperti keimanan sahabat-sahabat Nabi yang sangat cinta kepada Allah dan Rasul-Nya. Ya Allah, kami sudah banyak juga yang tua, dan kami tidak tahu kapan roh ini akan berpisah dengan tubuh kami. Andaikan Engkau utus malaikat maut mengambil roh kami, ya Allah, ampunkanlah segala dosa kami. Maafkan kami, ya Allah, dan jadikanlah lidah kami lurus membaca kalimat la ilaha illallah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah wa syarrud dunya wa syarrul akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah. Buliah ambo bapantun ciek, Bu? Dima jalan ka Batu Busuak, dakek jalan ka Koto Lua, di balakangnyo batang kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah, ah, pulang lah.